Pemerintah Kota Banjarmasin berinisiatif menyampaikan Raperda Pajak wan Retribusi Daerah dalam gelaran rapat paripurna baisukan Senin 31 Juli 2023. Pemerintah kota pun menyesuaikan keinginan pemerintah pusat dengan membuat Raperda Pajak wan Retribusi Daerah nang diharapkan bisa secepatnya disetujui wan disahkan oleh DPRD Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin berinisiatif menyampaikan Raperda Pajak wan Retribusi Daerah dalam gelaran rapat paripurna baisukan Senin 31 Juli 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakoni Prima TV usai rapat paripurna memadahakan, peraturan wan pajak retribusi daerah harus dalam satu naskah atau kada boleh dipisah-pisah. Pemerintah kota pun menyesuaikan keinginan pemerintah pusat tersebut dengan membuat Raperda Pajak wan Retribusi Daerah nang diharapkan bisa secepatnya disetujui atau dilakukan pembahasan wan disahkan oleh DPRD Banjarmasin. Karena bila raperda ini kada mendapatkan persetujuan, maka pemerintah kota kada bisa memungut pajak daerah. Dewan. Karena kalau tidak disetujui oleh Dewan, maka kita tidak bisa memungut pajak. Gitu. Pak, adanya isunya kan ada beberapa sektor retribusi atau pajak yang dihapus, Pak, di undang-undang. Terus itu untuk penyesuaiannya kayak apa, Pak? Oh, sebetulnya pajak daerah dan retribusi daerah itu kan dia tuh close list istilahnya. Dia tuh daftarnya udah tertutup bahwa yang boleh dipungut oleh daerah itu ini. Tinggal kemudian bagaimana kita mengintensifkan saja. Sebagaimana usulan beberapa fraksi tadi kan, bahwa jangan sampai kebocoran terjadi. Kemudian kita bisa tingkatkan dalam bentuk intensifikasi, termasuk juga penambahan nilai, seperti mengupdate misalnya kalau terkait dengan pajak PBB, ya, PBB kita mengupgrade data kita. Jangan sampai misalnya selama ini dia kategorinya apa, misalnya kategorinya untuk MBR, masyarakat berpenghasilan rendah, padahal di situ sudah dibeli oleh orang lain, kemudian jadi ruko, jadi apa, berarti kan sudah berubah fungsi. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya memadahakan, ada beberapa masukan yang dilakukan oleh fraksi DPRD Banjarmasin, salah satunya harus jeli dalam mengenakan tarif, di antaranya pajak bumi, bangunan, wan BPHTB. Karena bagi warga nang kada mampu, pajak tersebut kada dikenakan atau digratiskan. Pajak dan retribusi daerah ini kan terkait tentang Undang-Undang HKPD. Undang-Undang HKPD yang mana mengatur apa-apa saja item yang bisa itu dikenakan pajak, apa-apa aja item yang bisa dikategorikan itu retribusi yang masuk ke PAD daerah. Selain itu, kita masih bisa terhadap terkait dengan pajak dan retribusi, tapi ini kekayaan aset daerah, kekayaan aset daerah. Contoh misalkan apakah itu masalah apa itu kena kategori pajak ataupun retribusi. Contoh galian ini optic fiber bisa, dan galian C, galian C untuk galian tanah aset apa, tanah kekayaan aset daerah gitu. Nah, itu mungkin bisa kita tuangkan di perda agar bisa kita bisa pungut nantinya PAD di sini.